Chahi cha kayagi mamangda Egypta Ramsinitas kauba ningthau amakhak palami. Hairiba ningthausi matik magul leiba ningthauni. Ningthausina mahaki konungi chinjak amadi potchai yengsinabagidamakta lanmi khara thammi. Aduga lanmi khara amana konungi leikoldu yengsinaba ngaksenaba thammi. Ningthausi phijet leiteng amadi arang arakta thawai yaujaba ningthauni. Mahaki ngaksamda mamal yamlaba nung sanagi likna lum launa yanthari. Sanana saba lin amana laibakta luhupta ngali. Thabakta ubliba sanagi chungoida thilliba nungsing aduna mahaki leitengsi matam changna sabani haibadu takli. Karigumba matamda ningthausina laibaktugi konungi lambida chatpa matamda dolai tongduna chatli. Lambigi nakyatta manai singna humai humduna chatli. Mangda chatliba thauna faraba lanmi kayana ningthaubu ubada leibak sokna kurumjai. Ningthau Ramsinitasna mahak masagi murti kaya laisang kaya fajaraba mafam kaya mahakna tawkhiba singthaningai oiba thabaksingdu haktuna iduna semgatli. Adubu ningthausi phanayamna tawba ngamlabasu mabu nungaifam khanghandriba maram amakhakti lei. Mahaki sana lupa mani mukta mamal yamlaba nung kaya marum lei. Hairiba mayamsi mina huran khigadra khalli. Hairiba sana lupa lanthum mayamsi upuda haptuna chetna makhum chetna khumjinduna lapna mi khangloidaba mafamda thammi. Adum oinamak masida ningthaudu ipen pende. Hai singlaba huranba singna madubu huran khigadra khanbada ahing tumba yaramde. Masina ningthausi aduki matik nungai helamde. Maram aduna ningthauna mamai thangda huranba kana amatana changba ngamloidaba phaglangdu aduki matik thaba nungi yum ama saragi haina khalle. Aduna ningthauna mahaki yumsarol maibadu kauraduna achauba akanba yum ama sanabagi wadu haire. Matungda yumsarol maibaduna lamdugi nupa nupi angang naha khudingmak sinmi khudingmak nekle. Asumna aduki matik yamlaba sinmi mayamdu ising honba nungbi nungjaw honba tawhonduna thabaktu kanna suhalli. Chauraba nungjaw sing kanpot sizinaduna holi. Thabak senariba misak aduna kanna chai thangbadagi thabaktu jara taksilli. Yumsarol maibadu yamna mabuk luba nupani. Mahakna sariba yumdu kari thamnabano haibasi mahakna khangninglammi. Aduna achauba nungi yumdu saba matamda kana udaba kachinamada mi ama paktharaga changba yabagi maongda nung amakhak amuk hapsinba amuk lokthokpa yanabagi maongda semle. Madugi lokthok loksin yaba nungdu hapsinlaga leiba matamda lokthokpa yabani haibasi kanamatana khangde. Hariba mafam asi kananasu khangba natte. Achauba yumdu saba loiraba matungda ningthauna magi sanalupa singdu thinthaba tawdana yum asida honjille. Aduga thongdu jejetna solonsille. Matam khara haukhre. Ningthaudu numit khudingi magi langai asida ayuk khudingi yengba lai. Khara leiraga amaromda yumsarol maibadusu yamna kana nabadagi phamungda taduna leire. Numit khudingi mahaksi asum sonjilai. Mamai thangda mahaki matam loire haiba khanglakpadagi machanupa anidu kauchillaga asumna hairi. Ichanupa nakhoida aina piningai karisu leite. Aisi ningthaugi achauba yum langaina chingba sabada yaurame. Ningthaugi konungi awang thangbada achauba nungna saba langai ama leibani. Hairiba langaidugi maninglomda chatlaga thiyo. Kanamatana khangdaba lokthok loksin yaba nung amakhak yawgani. Phaklangdu namduna yengo. Masina nakhoibu inak khunba mi amadi ohenba yagani. Machanupa anidu mapagi waduda yamnasu haraure. Hairiba mafamdu khangningba amadi sanalupa singdu apambagi wakhalna makhoi pothaba ngamlamde. Mapagi mathau mangam tawraba matungda numittugi numidangda mapana hairamba ningthaugi langaiduda huranba chatle. Mapana hairambadumak chumle. Lokthok loksin yaba nungdu thengnare. Madu loktholaga masa khara paba manauduna ahoba makulduda pakthaduna changkhre. Manungda likligi patrada upuda sanalupa kaya marum halaga lerambadu thengnare.
upu baksi ama likligi patra ama thugaiduna sana lupa mayamdu mapanda lehuriba mayambada pirei makoina purokliba khawdu pik thalaba matungda changphamdu hanugumna mensilamduna makhoi ani mayumda harauna halakle makoina purokliba sana lupa singdu makhoigi mamagi mamangda thammi maduda mamaduna makhoibu chaide maramdi matamaduda huranba haibasi yamna haisingba thabakni haina khanarami adugisu mathakta makhoi anidi mina phaba ngamloi haibasi mamana khangi mathangi ayukta ningthau ramsini tasna langaidu yengsinba lai mapandadi hek yengba matamda karisu tawdaba male thongdu hangdoklaga manungda changluba matamda likli amaga upubaksi amaga sanalupa amata yoramdabadu ure laimaida likli machet baksi dugi machet makai kaya marubsu tari adudagi ningthauna mathak makha kachin koya sinba thongna koyeng yengi kanagumba amatana manungda changaknabagi maram amata uba phangde thongsu kanna lolibani karamna huranba changlibano haibadu khanbada angakpa poi adubu hena chekshinanaba oina so semba aphawba mi ama kauduna ani suba so amagasu haphalle section thorang kayasi lobkhatlabasu mathangi numitasu huranba adumak changlamle handang mukti huranba singduna baksi kaya marumsu thugairamle atangba nung kharasu pukhre adudagi ningthongna mathangda langaidu yengsinaba lanmi amakhak ngak chelanduna thamme adubu huranba adudi maninglomdagi changlakpanina senariba lanmidu leina leina numidang adumasu sanalupa hurankhre upai leitraba thongsangbadu ningthauda kurumduna mahak ahing chuppa tumde adum senaduna lei haina kurumduna haijei thongsangbaduna haribadu ningthauna thajadabadagi tumduna leithoklamgani haina dandi pirammi adudagi ningthauna magi mukhya mantri tanare mukhya mantri da waridu haubadagi loinamak lire aduga mabu tanaramdabagi nungaitabasu phongdoklammi wafamdu makhoi ani khanaraba matungda uchigi machat chatpadu tasengna uchira karino khangdoklasi haina khanare matungda ningthauna harai masigi thorangsi thoidokna kanaba phangani haibadi thajade mukhya mantri na khommi iningthau tasengna uchi dugi mawongdu ai hana amukta yengjage aduga langdu thaklasi mukhya mantri du yamna haisingba mini mahakna langaidu da chatuna yenglaba matungda achauba mibu phaba ngamba lang ahum mari langai adugi manungda thakle numit tarakpa matam aduaida huranba machin manau anidu hanagumna huranba lai huranba manau aduna ahoba makul adugi manungda hek changkhibaga chaina phangbagi maongda kanna laurakhi matamaduda mapanda lehoriba mayamba ladroniesna harai inaw tapthau thongsangbasinna takragani kari torbage manau nupaduna naheduna khumlai ihamba aigi khongsi amamba baraksida karino amana kanna phajinkre sarusi kairaba male ei khangba ngamdre he sor ai pomukta kanbiuba adudagi mayamba ladroniesna ahuba makhulduda paktharaga changlakle manauduna harai ihamba nang hankro aigi iraibakna tambani khalage thongsangbasingi makhol tare ladroniesna manaubu chingthoknaba kanna hotnai matamduda manauna amuk hanna makha tarai ihamba matam mangalagano thongsangmasing chalakpana halagani se aigi koksi kaklo aduga puraga chatkro natrabadi aikhoi loinamak ningthauna phakhiba tare thuro mi changlakpagi makhol manba ama tare ladronies upai amata leitabadagi magi thangdu satoktuna manaugi makoktu kakthatle aduga mapalda thoraktuna ahoba makhuldu nungdu amuk mensilamlaga mayum tana chenkre thongsangba amasung lanmi singna koichat chattuna leirambadagi law khongbagi makhol tabaduda thongjil maya amadi langaigi maninglomda chattuna yengbada karisu torumdre thongsangba singdu angakpu pokhi mathangi ayukta ningthau ramsini tasna langai adu yengsinba lai so hangduna manungda changluba matamda makok yaudaba mi amakhak langduda makhong nama thuraga leirambadu ubada ngakpada kham thengkhre sana lupa thamliba kadu ningthauna hanjin hanjin
mi changlakpham leibra haina koyeng yengi adubu changlakpham amata phangde madugi matungda makok yaudaba haksangdu langeidugi mapalgi phaklangda yanduna thamnaba ningthaunaya thang tawre aduga lanmi singduna madu senahalle aduga asiba haksangdu ubada minungsi pokpa mi singdu phaduna por o haramlaga ningthaudu chatkre asomdana ladronias ki mamana machanupa atomba sibagi paudu tabada thamoi sokna kaplammi aduga ladronias pu pangmalli haina chairammi Egyptadi asiba misi masaga makoka tongan phumlabadi mathangi mapok leitre haina thajanai poklabasu adukki matik khudong thibana thanba oi haina thajanai ladronias na mamabu themjinjai adubu manaw nupagi haksangdudi lauruge haina khandre maramdi manawgi haksangdu lanmi singna senaduna leiribani ladronias ki matawduda mamaduna sauna manawgi haksangdu laurudrabadi ningthauda chatuna makhoina torubasingdu loinamak haidokani haina hairammi ladronias mamagi matawduda upai leitabana manaw nupagi haksangdu lauba chatpa takhi mamada manawgi haksangdu purakani haina wasakle adudagi ladronias na upai ama tawre mahakna gadha ani khak wairure aduga sagi mauna saba khawda hapa yu kharaga leire sagi mauna saba khawdugi manungda yauromba yu singdu loinamak haidoklaga mapangal kanba ahawba yu hapsille aduga yu singdu gadha adugi mathakta thangatle ladronias ahal oiraba lalonba amagumna phijet chetuna gadha anidu puraga manaw nupagi haksang leiriba adomda khongsalakle asum lakpa matamda ningthaugi manai amadi lanmi sing adugi manak yorakpa matamda yudugi makhumdu khara leithoklaga gadhaduda kanna kisillaga gadhadu kanna chelhankhre aduga mana gadhadugi matungda chelaktuna asumna laurei oh aigi lebak sibu karino aigi afaba hawba yusingsi loinamak leibakta haidokle he lepune he gadha loibo oh aidi mangledana lanmi sing adunadi tawriba maongdu asengba oirabai khalammi aduna ahal oiraba lalonba aduda khut thinduna nokshillammi lanmi kharana gadhadu tanaraga phare aduga kharana oro tariba chentharakliba yudu tengkot puthoktuna yaduna thaklammi aduga makhoina hairei mangkhiba singdudi khaluranuse adu nangi yusi phanabu yamna phaine matamduda ladronias na sauba sasinaduna makhoibu chairammi aduga lairaba misak amagi potpu mangkhigadabadagi kanbagi mahutta yaraga thangthokpana khoidi mi natte minungsi khangdabani haina chairammi matamaduda lanmi amakhakna hairei saubiba yadre ahal aikhoi tawhoidaba thabak amakhak tawkhre ining thaunaga aikhoina tawribasi khangkhrabadi aikhoi awaba tabsu yaripone aduga lanmi kharadi gadhaduda haidoklaba yusingdu punsinbiri matamaduda ladronias na khara ingtharaga thagatpa phongdokpa oina lanmi sing aduda yu amakhak khudol oina pire adudagidi lanmi singduna ladronias pu puksial chawba mini haina thagatuna laimaida napi mathakta phamtharaga yudu haiduna thakpa haurakle aduga ladronias ta yu lansilai maduda ladronias ta khumi nati aina chatkedabasi yamna sangi adubu makhoina haimanbadagi ladronias thakle aduga makha tarai yu sidi loibu loidorene masi loiradi noina aingonda amamuk puthoro o hairakani se asi hairaga ladronias na yu amaga puthoraktuna pire maduda lanmi singduna mabu thagatuna maya marakta phamba yawhalle ladronias na madi yamna thakpa yade kap amatangi thakke hai mayamna yu thaklingaida ladronias na wari riduna phagi tawduna mayamdu nungai halli lanmi singdu yu thakman khibana makhoi loinamak ngawre ahum suba sawungi khawda hapa yugi khawdu makhum hangdoke tawba matamda lanmi amakhakti maya kanba yuduna lakhat khiduna laimaida gyan mangduna wantharakhi ngaihak leraga ataidusu loinamak laimaida tumthakhre asumna yu thaklingaida numisu tasillakle matamsida yu ngausinaramba ladronias na lanmi mayamna nakhoklaga tumlingegi tanja asida manaw nupagi haksangdu tuminna lauthare aduga mayumda puraga chatkre chalamdagi matamda
gyan manglaga tumliba lanmising adugi makoidu tangkhai tangkhai kokthoklaga thanammi masi tasengnamak ningthoudu cheksillu haibagi mawongni ningthoudu pausi taba matamda mai hauna saurammi saumanbadagi mafam aduda santri taramba lanmisingdu loinamak hatoklammi handak muksu ningthouna mahakki mukhya mantriga wa khanare masigi matungda ningthouna wafam amakak praja mayamda lauthoklammi lauthokliba wafamdi asini leibak asida leiriba mi mayam asigi maraktagi khwaidagi singba amasung khwaidagi phattaba miduda ningthou machanupi thajagani ningthouna numit ama leptuna praja miyamdu numit ki lai ragi lai sangda loinamak laknaba khanghalle aduga numisida rajkumari gi manakta khwaidagi singba amasung khwaidagi phattaba midu lakadabani haina lauthokle amaromda ningthouna machanupida langaidugi sana lupa hokibagi wariga mari leinaba mi hek yaurabadi makuttu tap phagadabani aduga lanmi singda sinagadabani haina hairammi ladroniasu lauthorokliba paudu mahak phanabagi thorangni haibasi khangi adubu mahak thauna leiba amasung singnaba pama misak amani aduna mahakna ningthouna hairakliba numit asida achauba phi amakhak furit ki mawngda lisinba yanaba semle aduga madu lisinduna asiba midagi kakpa kudang amakhak paiduna laklaga hairiba numit aduda laisang adu tamna lakle ladroniasna awangbada phamliba rajkumari du ure rajkumari du aduki matik phajai magi khoiri khoiriba murap toba samlangna lengjumda tari aduga mana phamliba sanana saba langjagi ahakka murti hakpa phampham adunasu amukka hena phajahalli rajkumari du miyoi kayada wahang kaya hangbada choktaraba mali mahakki maithongdu thindana ladroniasu changsinkhre aduga chinglemlaba saban aduna rajkumari gi mamangda leplare rajkumari na mabu hek ubada chingnaba poi aduga magi saban duda mihoubasu poi matamduda rajkumari na hanglai somgi khwaidagi thona phaba amasung khwaidagi phattaba tawkhiba mikuptu karino ladroniasna rajkumari gi maithongda munna yenglaga khumlai aina khwaidagi phattaba tawkhibasi ningthougi langaida aina aigi inaunupagi mangak kakhibaduni aduga khwaidagi singkiba mikupna lanmi singbu yunga hollaga inaunupagi haksangbu buduna lakpa asini matamaduda rajkumari du phallauna chongtharaktuna ladronias ki makhutta tap hek pai aduga lumduna leiriba lanmi singdu thoraknaba kana lawi adubu khut adudi haksanga samnaramdre akakpa khut oiramle ladroniasna akakpa khut aduga mana lilamba achauba phidu hoktolamlaga thadaramle aduga thuna yangna nanthokutuna chenkhre lanmi singna tanabada kadomda chatkhravano haiba khanghaudre rajkumari du tawriba matawduda pakhatna mapagi manakta laktuna ladroniasna karamna nanthokkiba haibadu loinamak tammi ningthoudu huranba nupa adugi thawna amasung lawsing aduda pungmak hek ngakhi nupa adugi thawna amasung lawsing aduda sauramba pumba loinamak phakhi mamaida ningthowna asumna hairi angakpani asuk haisingba nupa asidi aigi yeknaba oiba sumloi aigi marup oibana phagani asigumba mi asidi mana pigadabani dandi pigadaba natte phare magi mawongdu karam tawi rajkumari na khummi mahak thawna phaba nupa amadi mali ningthowna mahak soidana oiramgani aduga masakti kamdawi thibra rajkumari na thide matungda ningthowna miyamda paw amamuk lauthorakle madudi langai huranba midu ningthowda laktuna maral yajarabadi ningthowna mahakpu thadokpigani aduga manasu pigani ladroniasna ningthowgi wadu thajaba ngamde aduba mahak khudongthiba kaya nanthokutuna laklabani aduna khudongthiba amagidamak chingnaba pokte aduna mahakki araiba ningthijaraba pijol setuna ningthowgi manakta thawna phana laktuna akiba amatta yauduna warisingdu loinamak lire ningthau ramsini tasna langaidugi aronbadu hek khangbaga
mafam aduda masamak chattuna yenglammi. Madu uruba matamda ningthaudu mahakna laukhatkiba cheksin thorangsindu ningsinglaga pena nokhi. Maramdi huranba suku uroidaba mafamda lanmi sanghanba, huranba changlokloidaba mafamda so ani panba. Pumnamaksida nokningba phawkhi. Adudagidi thunamak konungda halaktuna machanupibu kauthokle. Machanupidu adukki matik ningthijaraba phijet setuna tholaki. Matamduda ningthauna hairei, Ladronius, Egypt masasingsi prithibigi jatisingi mamangda yamna tat haiba lawsing leibani haina hainaribani. Madumak nahakna chummi haiba takle. Nahakna langaidagi lan kaya hukre. Aduga amuksu khwaidagi hena tanglaba mamal naidraba lan amasu hugadore. Masi haiduna machanupigi makut paiduna Ladroniasta machanupibu sinai. Aduga hairei, Isanupise loksillo. Haiba illaba Isanupise nahaki nupi oiragadabani. Rajkumari du mamit mamai ngaksang ngangi. Mamittu makhada yengduna tuminna lepli. Matamduda Ladroniasna kudak kunduna Rajkumari gi makutta nungsina chupire. Ikhang kangaudana ningthaugi seba taunaba laiba jantra khongba singduna nungsiraba jantra khonglai. Darbargi phamnaiba singna laurai. Rajkumari na yaifare, Ladronias na yaifare. Tilamba mayamdu harau tayambagi thoram pangthokhi. Asumna Ladronias amasung Rajkumari du luhonglaba matungda makhoi ani nungai yaifana pankhi.